kumbuah di tepi jalan, tampak nandari sari lama, jalan gadang ke Pekanbaru, sesimpang ke Tanjung Pati. Nan jauhlah kami dakean, nan matahlah kami masak, jamaah babaso tentang itu, jauh taibo hati kami. Ko ibaco no pantun ni biko, maka lalai jangan mengangak yo. Ini bapak-bapak tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Bukareh ke Kota Tangah, singgah Sabanta ke Tambuo, tetaplah beramal saleh kepada Allah, boleh nanti sadonyo kita masuk surga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalnaha syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah basyiran wa nadhira. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala aidan walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muhajiru man hajara nahallahu an. Rawahul Muslim. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Haq Jorong Tambuo, Kecamatan Tilatang Kamang, nan kita muliakan Inyi Wali Negari, Ketua Kan sadonyo Inyi Jorong, seluruh ketua-ketua adat dan budaya Minangkabau di Tilatang Kamang, seluruh ibu-ibu bundo kanduang, nan ko litak kami tampe minta nasi, ko aye awih tampe minta aye. Sesudah tamu bararak datang, jamaah bararak tibo, sarok di laman lah beliau sapu, bananti jo pintu nan taboka, sarato lapiak nan takambang.
Labariri kita di ruang tapi basanda di tuang tangah. Mangko beliau ibu-ibu nan jadi janang lah manganangahan kue nan sapiriang air nan sagale. Kini ambo pantuni cile kue nan katangah ko. Tali kaye panjang 9, urang mamape hateh pelang kanelah anak lumbo-lumbo, ambil air basuh lah tangan, makanlah kue nan taidang, jangan ditinggal cie jo. Abi yang kasadonya. Sabok kalau awak babaso, ibu-ibu bundokan doang ko bapantun nabe ko, mandanga pantun no tu ibu hati awak. Kalau awak babaso ado pantun no, ado. Payo kumbuah di tepi jalan, tampak nandari sari lama. Jalan gadang ke Pekanbaru, sesimpang ke Tanjung Pati. Nan jauh lah kami dakean, nan matah lah kami masak. Jamaah babaso tentang itu, jauh taibo hati kami. Ko ibaco no pantun ni biko. Maka lalai jangan mengangak yo. Ini bapak-bapak tadi. Boleh senang hati ibu ye. Boleh senang hati ibu-ibu. Yo bu. Yo je. Kalau ambo beko sudah mengaji saya makan. Nan kita hormati nenek mama urek tunggang pucuk nan boleh di negari. Dahan rampak daun narimbun jo pusako. Putiak labe buah nan masak makanan anak kemanakan. Nan baure cakam ke tanah jauh tahun jam kapitalo. Panuhlah bumi di rumpunnya. Di gampo indak taboke kan di badai alun katauliang konon kok goyang angin lalu. Dahannya cupak jo gantang barantiang bari balabe. Badaun rimbun jo adek bebuah katonan bana. Mudah-mudahan ini mama ditambu kondak penjual tanah. Ambo doakan nan kurang ditukua nan singke diuleh janawa basiabi. Mudah-mudahan anak kemanakan cucu-cucu kita nang katibo ado jonyo basawah satampang bani ado jonyo membuat kapu atau lumbuang tampai padi. No namo no kan seketik sebedan. Tampai padi, lumbuang, tampai nasi. Seketik sebedan. Ya kan? Mudah-mudahan anak-anak kemenakan kita bisa jo menikmati sako jo pusako nan dipeliaro dek nenek mama. Amin. Kita hormati orang Siak. Terdiri dari alim ulama, ado imam, ado qadi, ado katib, ado bilal. Semuanya kita namakan orang alim. Kalau berkumpul orang alim itu jadi jamak namanya ulama. Ulama itu siapa? Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Jadi kalau ulama itu pewaris Nabi air janih tapian suci minuman anak di nagari nan basuluh tarang di dunia bendangnya sampai ke akhirat duduknya baca min kitab tagaknya rintang jo pitua kapai tampai batanyo kapulang tampai babarito yang menularkan ilmu agama kepada umat setiap hari. Jadi awak-awak nan tak ulama pak bu acok lah batanyo ke ulama. Kalau duduk awak jo ulama bertambah ilmu. Duduk awak jo orang mengalihkan anyi. Duduk awak jo indu-indu taruh engak awak tanya. Induk-induk tampai duduk cik boleh asalnya. Biar awak cik, bini awak cik. Selain dari itu jan.
awak pasti dihasut oleh iblis. Jadi bodoh jadinya. Ya kan? Kalau duduk je orang menjual parfum, arun awak dino. Kalau di Padang kan harum. Di negari aku harun. Ya kan? Di mana negari Ustaz? Kau dewasa pak? Ya kan? Orang baso balang-alang, orang kamang mengumpat tali, kok lai kayo dunia takambang nambansek baibo baibo hati. Tapi jan baibo hati bana. Bab itu bansek jo kayo takdir Allah. Kece awak orang kayo-kayo ko pak, kasadonyo kapainai aji, kiranya ndak. Lah nyungguan pitin tuan nai aji, nyo ambil balik, nyo balik to baru. Lah nyunggu Allah piti sekali lai kapainai aji, nyo ambil balik, nyo buat rumah kos. Lah nyunggu Allah piti sekali lai tuan nai aji, nyo ambil Allah balik, nyo buat heler pengilian padi. Ya kan? Akhirnya sadonyo tu alun dapek nyo menikmati rumah kos alun ditio seonyo, eler padi alun lamo jalan, oto alun lamo dipakai, awak mati. Hari patang matahari turun, awan ibarat merah sago, malam nanindak lamo lai. Badoroh tanah penimbunan tatagak mejan nanduo, manyalo sipudiang hitam, kubu tatimbun orang pai. Awak itu sedalam kubu oleh. Ya kan? Jadi ibu-ibu nan bapitih, ya kan? Dia Allah rasaki ko indah talaki payaji le karano antri. Tapi ibu kayo ajan dinantian jo haji reguler, pai jo haji proda. Kalau pitih banyak jangan ditunggu jo haji reguler tu sampili karyang lah nama-nama. Ya kan? Barangke jo haji proda. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, sadonyo kurang Pak Ustaz. Barangke umrah. Untuk bulan Desember samo joden pai. Akonyo, aponyo, salnyo. Iko orang semando orang tambu boleh nampak jaket ni pakai tu na. PT berkah travel umrah. Kan tua no di Pekanbaru. Tapi kalau ibu ingin barangke jodatuk marajo nan batungke ameh, tungkeknya saya ameh. Nampak taruh orang dari jauh. Ya kan? Jadi besok ko kami ke barangke, beliau nan sedang memoto ibu tu cia. Ya kan? Atunya bawa nak darohnya sekali. Dia bawa nak daroh ke di bawah tu ndak ada. Jadi badan seorang sedih bawa besok. Ya kan? Ingin barangke bareng jo Ustaz Ristawardi, baikonyo bagi beko brosurnya langsung mendaftar jenyo. Kami kan dari Kamang barangke dari Pekanbaru, ijapui no joto kenia. Lai terangnya ibu tu. Itu. Baiko mendaftar kena sekali. Kalau ibu rangkek tanggal 6 Desember tu kalau lain tak mati embo. Bamang kau Ustaz sabui mati. Mati kau ndak perlu sakit. Mati kau ndak perlu gaek. Mati tu ndak dia tahu. Ya kan? Hari raya haji tahun dahulu bana, lai tahu Buya Marnis Barum. Alai orang Muhammadiyah. Sedang kutubah ngerti kan? Ndaknya tunggu di Allah tu. Kalau aja sampai sedang berkutubah. Ustaz Yahya Waloni, orang dari Kristen masuk Islam tu, itu meninggal kutubah Jumaat di Makassar. Jadi orang sedang kutubah Jumaat, Pak, kalau ajal ndak sampai, ndak ditunggu di Allah. Apalah ya Pak nampak kuat itu nak tunggu di Allah. Nan sedang berburu. Ya kan? Orang sedang sembahyang tu hendaknya tunggu di Allah. Kalau aja sampai tu mangko jan bakwa jo. Ya kan? Ini ibu-ibu. Orang pajudi ko Pak nan manang katagihan, nan kalah penasaran apabila kau berhentinya.
Ya kan? Laki-laki siko taniayonya bu. Pertama gilo di pangkai, kedua gilo di judi, ketiga gilo babini. Atau sengsara laki-laki itu jadinya. Bu, bamang koiti igulai kulabu no di orang. Tapi orang kan menyebut gulai hijau. Adi baso hijau tu kulabu nama. Siko ba? Ayo, kulabu daun. Abang mengkoitiak ko di gulai hijau orang. Lai tahu ibu sabak na? Abia dan tarangan. Jalan lo nak? Sabak Pak Abbas tu sedang memoto. Kalau dapatnya memoto tu ibu galak. Jadi rancak video tu. Aku ibu betul. Amele lo ayo ludah juga. Buruk video dia no. Lah, galak yo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah. Ambo disuruh dek biaya dulu. Kalau di kamang biaya atau amai? Amai. Ano sama sana tu biaya, amai, amak. Ibu, bunda. Mami. Tapi orang lama no di baso dah ada nambah mami tu do. Biaya. Bu, iko ketidiang nan di jalanan cucu ambo ko ketidiang ana mono. Infak. Kalau sedekah indah ada piti, awak bisa aja bersedekah. Sabok galak sedekah. Cucu. Oh cucu, psikolog. Kalau infak kau harus diisi. Tapi kalau sedekah boleh galak saya. Pi ke ketidiang kau galak saya awak nak bisinya celiaklah. Lima bisi. Di kalau ketidiang kau jalan isi kau di. Jangan ada nambah kicuat. Ya kan, ada je ketidiang lalu kau nak pura-pura lalu lah. Nampak ini ketidiang di sudut sini na. Ala terlampau ketidiang tu kau nak jaga oleh. Itu nama orang sempilik kariang. Allah lah ada sempilik kawak. Taraga jo di durian, isuruhno durian berbuah. Taraga jo manggih, isuruhno manggih berbuah. Taraga jo ano, jo pauah jo kuini, isuruhno berbuah. Ndak ada Allah tu pemurah kawak sadon. Bu, ibu pernah ndak go baloi tiak jo pak-pak ketika ketek? Sedang mengaji, ambo suruh makan. Dia kan tu nak jadi mengaji. Ambo baik kau salah nak. Jika sudah mengaji. Ke bawah, tu lu kuat orang yang makan di bawah. Minum tak barang. Jadi, itiak kami itu 22 ekor. Ambo tanya ke biaya, itiak nan 22 ekor ko barang nan jantan ko biaya. Dua no, dulu ambo ketek tu tak mengerti ambo no. Ambo lagai, kau berfikir ambo. Rupa no itiak kau banyak bini mayot. Sabale surang bini no. Kalau dicali itiak jantan gua, bajalan seraso ndak katalok mangan. Ya kan? Babunyi ndaklah kencang. Kalau itiak batino kan heboh kandang nanya. Wah, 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 je kan? Kalau itiak jantan itu saja. Tapi tagih sabaleh bini no. Jadilah batalu bini itiak ko. Batanyo lah itiak jantan ko ka itiak batino ko. Dia barai ko talu. Ambo sabaleh dah. Awak bara ambo 9. Amaram lalai. Rupo no bini tiak ko bacilale di bibi sadono. Manti durako ke suami. Siapa dia tu ikut dia batalu ada nyuang suruh maram je. Wah lah maram lain kalau mak dia tu maj. Ya kan? Acu itu itiak batino ko kalaki no.
Anan jantan aden ko kepala rumah tangga. Mencarian makanan yo aden, maram tugas adinda. Itu betino ko ndak muat. Antah di mana pe akadi tiak jantan ko, isarayo ano maram italu ko ke induk ayam. Induk ayam ko kok waralo dapat pitih ko lah waram ilo talu tiak ko. Lai mana teh tiga pakan talu tu, indak karena talu tiak ko tabah. 9 pakan mangkobana teh. Lah keluar anak dari talu lamo induk ayam kota Manuang tu. Tiba kawan no dari Piaman. Wah teman-teman cok ni. Dia awak cetok awak uncang inyo pijak je. Awak cuba maja mengakihnya banang je. Yo nan mana teh tu talui iti laba puta induk ayam ko maja anak no mengakih le mo. Indak sabok no anak iti. Anak iti ko lamo-lamo gadang. Induk iti nan tak muah maram cako gae. Apa iti nan tak muah menggantian bini maram gae. Induk ayam salah kaprah. Ya kan? Supaya itiak ko jan mati percuma atung ko idabiah no dorang ai gulai jau no tu sabok no maka la tahu ibu sabok no do habis tu curi tolo ke kawan itu pangka no itiak jantan itiak betino didabiah orang di gulai jau dia pak kalau ingin lo di gulai jau dia nak asio-sio lah nak gilo babini jelas rupa itiak tu. Nah, jadi kita lanjutkan bapak-bapak, ibu-ibu, kini kecek beliau protokol tadi lah tanggal 2. Apabila batukana tanggal hijriah kok ya Bu? Pak, maghrib petang batukana. Baiko maghrib batukalo tanggal 3. Jadi tahun hijriah tidak pembohong. Lah berubah siang jadi malam baru itu kana tanggal. Tapi kalau Masehi pembohong, paduto. Pabilo nyo menuka tanggal tengah malam maniang, turang mencilui bantiang tu. Ya kan? Tengah malam tu. Alunya hari ke siang lah itu kana. Hari-hari di tahun Masehi ada hari no jumlah no 31, ada 30, ada 29. Nan aneh bulan Februari 28. Kata Nabi, hari itu sehari ndak sebulan, hari sebulan tu ndak penuh 30 hari do. 29, sekian. Atau mangko Nabi puasa Ramadan tu acok 29 hari. Ada orang Masehi, ada hari 31. Masehi ipamudo no awak. Hijriyah inge no awak lagai. Ambola ye jo Masehi bapak-bapak ibu-ibu hari akad atau hari akai atau hari ahad. Ya dari bahasa Arab tu ahad hari yang ke-1 atau hari yang pertama, Itsnin hari yang kedua, As-Sulasa hari yang ketiga. Di Indonesia kan saja ahad, ya kan? Kemudian Senin, Selasa. Jadi ambolai hari ahad tanggal 10 Juni tahun 1952. Abarau muambo kini itu balabih 73 hari, 73 tahun lah balabih hari tanggal berapa Juni gini. 28 lah 8 balik hari lebih no. 73 tahun 8 balik hari. Tapi kalau dihitung jo hijriah
umur bolah 75 tahun. Jadi tahun Hijriah ko ingat no awak lagai. Dia apa nambah umur 68 atulah 70 aja Hijriah tu. Nambah umur 100 lah 102 tu. Iya kan? Nah, jadilah 75 tahun. Tanggal bara Ustaz lahir jo tahun Hijriah. Tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, bamangko namonyo tahun Hijriah. Bangko ndak na lain. Jadi Nabi lahir dihitung 571 Masehi tahun gajah. Karena tahun Hijriah halunado zaman itu. Bamangko namo tahun gajah ado Rajo Habsi namanya Abraha nyo kemancuan Ka'bah go jo tentara pakai gajah. Akhirnya turun ayat mengasih tahu akibat orang yang akan menghancurkan tempat beribadah orang Islam, maka Allah menghukum mereka. Alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Akapatangko Amerika dapat hukuman dari burung ababil tu. Terbakar kota besarnya yang bernama LA, Los Angeles. Di pihak mana dulu LA tu cik pindah Los Angeles tu? Lubu Aluang. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, Nabi lahir ketika tu diagihlah nama tahunnya tahun gajah. Jadi tahun Hijriah ko pabilo adonyo pabilo disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Ndak di zaman Nabi, ndak di zaman Abu Bakar. Bamangko timbul niat de Umar bin Khattab menyusun tahun Islam karena beliau membuat surat ndak pakai tanggal. Mangko panianglah sekretaris tanggal bara surat nan disuruh cari kok. Akhirnya beliau kumpulkanlah seluruh komponen masyarakat. Jadi apa nang kadibuik kau nampaknya Pak, ajaran Allah ke Nabi, ya kan? Tetap awak musyawarah, ndak bisa putus seorang. Aikolah nan disindian de orang Minang, duduk basamo lapang, duduk seorang sampai. Adik kumpulan de Umar bin Khattab. Kata beliau, ambolah acok karena sindie, sure ambo ndak pakai tanggal. Akhirnya apa-apa ibu-ibu pemuda lah berkumpul, mausullah tahun na rancak dinamai tahun Islam. Dia ge kesempatan dulu ke ibu-ibu. Sebab ibu-ibu ko munculnya sama jo cappuccino karam. Sudah sembahyang orang zikir di muka, hanyalah heboh di belakang. Itu di mas yang bawa pai itu ibu-ibu kok. Ya kan? Kalau indaknya heboh tu hanya lalu. Ala itu fitrahnya nampaknya. Di kami ndak lo ada. Kok kaberang na kami sia kabini kami kok ndak ibu-ibu. Ya kan? Di padiat. Bu, ibu ada mausul kecik Khalifah. Lai Pak Khalifah. Apa usul ibu? Kami mausulkan tahun Islam ko diagih nama tahun miladiah. Milad apa artinya? Kelahiran. Ya kan? Kita hitung saja lahir Nabi, dicatat di Pak Khalifah. Dek do tulis rapat. Ala dicatat itu ditanya lah Pak lain. Apa-apa ada mausul. Iyo. Apa usul apa-apa? Kita agih namanya tahun Islam ko tahun nubuah. Kita hitung saja Nabi diangkat jadi Rasul. Dicatat lo dek Khalifah. Tu diminta lo pemuda le. Pemuda ko agih harus diagih waktu Pak.
Awak dek pernah dijajah Belanda, Pak. Banyak orang Minang kok ndak percaya je pemuda. Di Kamang talan nak tahu Pak. Dia lain. Inyo mudo bana baru. Gadangnya tabau di daging tinggi tabau di rueh, kacau organisasi ko ninyo beko. Awak salah nanggai ko. Da uluak makan karak dari nyo. Padahal nak ngecek cuiko ko SD sendak sampai sekolah. Nan mudo nan cadik tadi S3. Ya kan? Biar datuk nampak ndak tamat SD ndak sama cadik pak jonyo tu doh. Percayalah jombo. Ya kan? Bertahun-tahunnya sekolah. Jadi awak nanggai ko indak ke menungkik langi idui do pak. Agi kepercayaan kenan mudo. Orang gaik nan tak mau bagi kepercayaan tu sia. Orang namanya ko dirinya ndak ke mati. Itu yang pertama. Nang keduanya takut tempi. Mengaku salah ya ndak? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ainyo lah baik, gigi lah lebih hati bawah, ainyo je maju jadi imam. Lahsa sebenarnya baca sadanya. Ada huruf nan dari S, tapi membacanya berbeza. Ada sad di pangkal lidah, ada shim, ada sim, ada tha. Bagi orang nan tak bagi gi pak jadi imam je lai. Literangnya ada pak tu. Picayon kena mudah dari awak lai. Jadi sa sesadanya ihdinas siratal. Anak batu bacaan tu lah suara lah garu angok lah sasak nasi dingin lah bambui. Bang kombo baca itu ada orang membisikkan itu kambo. Encak ambo sampai saya sebab ambo mengecek dek diundang mengaji kalau kanya kambo aja ya pak ambo imbo surang-surang tak mungkin. Ini bapak-bapak ini. Dek dipicayo ambo berceramah ambo sampean. Jadi Umar bin Khattab mana tuanya jawab. Tapi pikirannya lah maju. Nyoagih kesempatan anak muda. Anak muda ada mausul ndak? Lai pak kelipah. Aduh. Kami mausulkan tahun Islam tu diagih nama tahun Hijriyah. Nama mana dipakai pak? Kendaknya kan lalu nambah urel itu doa. Nama mana dipakai? Usul anak muda. Jadi Umar bin Khattab tu itulah orang tua yang bijaksana di zaman itu. Nyo ndak datuk gitu doh pak. Ndak suku Jambak kayaknya tu doh. Dia kan sukunya Quraisy. Cuy itu bijaksananya beliau. Tapi nyotes lu. Mamanye basinggari mencancang balandasan kaji badalie kato bemisa. Apa alasan kalian? Magiah nama tahun Hijriah. Ibu-ibu je pak tadi ndak tanya alasannya dek Umar tiba dia anak muda. Nyo tanya, nyo uji kemampuan anak muda ke. Kalau kami di Daruan dulu kan naik jabatan asesmen namanya. Ya kan? Apa kata anak muda tu? Pak, kalau kita agih nama tahun miladiah. Sama so Nabi jolong lagi pak. Bangsa kita ini bangsa jahiliyah. Karena jahiliyahnya, nyo malu beranak padusi pak. Kalau layan anak padusi nyo kubuan idui-idui. Padahal anak padusi ko ibarat cincin jari mani. Pamenan ayah jo bundonyo limpapeh rumah nang gadang ubek jari palare damam sidingin tanpa di kapalo guno samkandih diladangkan kaganti baladang lado guno nak gadih digadangkan kapangganti amak kok tuo. Adi orang jahiliyah dulu nyobunuh mandanya itu langsung mararau margo pak mararaunya pak asaboknya ke pak asaboknya bu beliau di zaman jahiliyah pernah mengerjakan itu. Diketahuinya anaknya perempuan dikuburnya hidup. Jadi Umar tu gadang dosanya dulu pak, tapi nya dijamin masuk surga.
Jadi apa nambah dosa kadang jangan sampai putus asa lo. Ya. Minta ampun taruh. Laisa banyak buaya di lautan. Ada orang gaib nak sembahyang sampai gini Pak. Anyo suruh adik kemen sembahyang lah mak. Dia lah segala dosa dan buaya yang tangguang lah je. Masuk neraka na dia nanti kali ada kawan di dalam sama je. Nyo kecil nak aku lah neraka tu. Tapi jak pun tuan rokok saya nak berterompak, ya kan? Angui tapak ni no. Apa lain masuk neraka. Jadi kalau tak boleh putus asa, minta ampun taruh. Umar pernah membunuh anak, Pak. Tapi dijamin masuk surga. Setelahnya tobat, dosa tu tak nyobuik lagi. Karena tingginya iman Umar tu, Pak, datang Umar ko dari simpang kapau, dari Pandan. Ibili datang dari Bukhari, Aminda ibili ko. Nyo tanyo dek kawannya bang ko mindang, dak lantai dengan dem bertemu Umar tu saja. Dak tertantang mentaginya di den. Badabok-dabok darah den. Kalau Umar tambu ko nyo iri ansia malam dek ibili. Ni bapak-bapak ini. Ba anak tagalicik dari jalan. Ya kan? Umar diwaso itu jo. Ya kan? Akalahnya jawab itu dia nak muda itu kalau menangi Umar lah tanang no balik lah boleh ambau mengecek Pak. Terima kasih ya nak. Engkau mengingatkan saya untuk minta ampun lagi. Bapakmu ini yang pernah melakukan itu nak. Jadi ibu-ibu kalau lah jaleh kandungan ibu-ibu muda gua lah bantu orangnya di dalam ibu jolono kabe pindah taluk dah lah jadi anak no jadi guguran dah lain terangah di ibu-ibu tu kalian nak muda-muda kok bisa aja mengandung lah kama tapi kalau nak lagai bantu taruhan bawa kok laki sendak dah lah ya kan sendak kau mengandung tu dah. Ada orang lah jaleh jadi anak di dalam tu anyo gugur anyo kandungan. Tak tanggung dosanya tu dah. Nan kamagi rasaki anak tu au. Cula lai anak tu kyo nyo timbul se. Anak awak cik tu timbul kasih sayang. Alah cik anak man kecik awak. Kira dia dia Allah balik. Sayang juga kenang kedua tu ndak. Lah sampai anak kau tujuh. Lah ia nang ke-8 sayang juga ndak. Amo menukar anak tu orang sia nak menimbun kasih sayang tu Allah bina itu selamanya. Kalau tahun nubuah kita lagi Pak sajak Nabi diangkat jadi Rasul beliau banyak orang menantang baru dimusuhi Nabi itu de orang ketika beliau mulai jadi Rasul sebab itu ajarannya tak tamakan di orang. Orang kolah tak biasa menyembah patuang. Orang kolah tak biasa tawaf di Kaabah batilanjang. Orang kolah tak biasa mambil celengan nanado di patuang nan tagantuang di Kaabah. Kalau agama nan dibawa Nabi diterima, sadono ndak boleh alai. Nan kali makan nan halal. Jadi kalau kita lagi tahun nubuah ko menurut kami ko Pak Amin tak maaf kami kecil anak muda cako ya kan kurang tapik menurut kami. Tapi kalau kita lagi Pak namanya tahun Hijriah rasanya ndak bakal lebihan kami mengecek sadang tapik pasang bola pukul 2 balik matahari di tengah bana tulang punggung. Bab itu kecik Umar sajak Nabi hijrah Islam sampai ke Romawi. Sejak Nabi hijrah Islam sampai ke Persia. Sejak Nabi hijrah Islam sampai ke Gibraltar. Sejak Nabi hijrah Islam sampai ke ke Tambu. Jadi sebelum Nabi hijrah ke Madinah Pak alunado agama Islam tu lapih keluar leh. Hanya sekitar Mekah. Bara orang baru nan Islam di Mekah tu 90 orang. Waktu kau oleh tahun Nabi berdakwah tu. Lain ada Nabi itu putus asa? Enggak.
Abang kau pindah ke Madinah, apa kau beliau takui dibunuh? Indah. Semua je pak bertanam. Awak di kampung kau banyak bertani. Nan bijo kau rancak tampang kau elok, tapi tanah ranggiang. Ya kan? Ada cari tanah nan subur untuk menanam. Bibit Islam itu sangat indah. Alun bisa orang menerima bana di Makkah lain. Mangko tanahnya nan cocok untuk menanam bijo Islam tu di Madinah. Atau kau disuruh Nabi pindah ke Madinah. Tiba di Madinah tu Nabi langsung berhasil. Yo, hasil pertama apa? Langsung beliau salat Jumat. Kalau duduk tiga tadi tu. Jadi Islam tu berkembang kapan? Setelah Nabi itu mencari ladang lain untuk menanam bijo. Keberhasilan pertama tadi salat Jumat pertama di Kuba. Sudah tu dibuat na musaji lain. Sampai kini ambo umrah Januari. Ya kan? Pergi ke musaji Kuba tu. Umrah lu balik April berapa bulan tu nyo? Lalu tambah lu bangun nanya cik lain. Sebab di sinan banyak minyak. Kependuduk ndak diwajibkan pajak. Orang kalau habis BBM-nya inyo semisi tu ndak membayar apabila Indonesia bisa itu. Kinilah membayar pak, berjam-jam orang ke membeli minyak tu. Pakai barcode lah tu. Ibu-ibu muda, anak-anak saya ini. Ada enggak kalian mendengar kisah Ibu Asiyah, istri Fir'aun? Lain. Bamang kau orang Muhammadiyah membi Asiyah kau untuk organisasi ibu-ibunya. Itulah wanita surga. Padahal lakinya kafir. Ya kan? Tetapi dia melayani suami, tidak pernah kepasayan, tidak pernah marabu, walaupun suami no kafir. Ibu Aisyah tu nak ditiru. Jadi sajak kini lah ada rumah spesial dibuatkan di Allah dalam sarugo untuk Ibu Aisyah tu. Anak-anak ambo ibu-ibu muda ko agarnya buatan rumah sajak kini di sarugo di Allah, tirulah Ibu Aisyah tu melayani suami. Ambo sampai kanan saraknya kambo kaji. Oh anak-anak kami ibu-ibu muda. Ya kan? Kalau suami kalian berkehendak bergaul menyalurkan nafsu biologis, jangan donan mengecehan panik. Kok dapat awak menawarkan dulu. Sudah semuanya satu dah lalu dah ambo teragak sudah. Itu. Kalau ada padusi suaminya ingin menyalurkan nafsu biologis, ada yang panik koma sudah buat lamang je tapai cakok. Itu ibunya sumpahi di Allah dari sanjo tu sampai parak siang jo malaikatnya. Ya kan? Apa caranya supaya awak masuk serugo serupa Ibu Aisyah tu? Ya kan? Lah sudah salat berjamaah maghrib, sudah semula jemaah Isya, masuk ke dalam kamar sebentar. Disemprot badan harum. Jangan pergi beralik baru-baru kau orang lain nampak itu dia. Nang kadi sana je minyak harum tu laki awak. Lai terangah ibu tu. Kalau lo semprot badannya minyak harum tu tukar bajunya nantak bapa lu. Katia agi Rexona. Sudah tu awak mengalai di depan tu dah. Lalu lah dah. Ambo rindu na je dah. Itu masuk serugo kalian nanti. Percayalah. Kau tidak karik telinga dia. Ya kan? Ikut ibu suami rumah dibantak. Kama cakuk. Lama na pulang. Laki-laki ko bajakun bu. Asacoknya kena bantak di bini ko. Pahinyo keluar. Basobok je pacar lamonyo. Jakunnya tu turun naik sekali. Biarlah ustaz nanya laki-laki itu nyoba jakun mah Ibu Aisyah tu Pak Ustaz ambo tarangan
Kalau nyo kama masak pagi dafir keciknya ke Firaun. Ndak Firdaus do Firaun. Nang kalama samba di dafir. Aja tanya dulu itu. Firaun ko biasanya indak nan maha samba dinyo do. Rimbang mata jo semelado bawok lah. Tunyo pagatok maco sape bapanggang. Jadi ndak nan maha nan lama tu. Ya. Tu di atas meja ada cambui pelakak kudo tu. Nyo tanya dek Firaun, kuntu agak siah kalau ndak lama sambada boleh berubah perangai ambo lakak lambo jo cambui tu je. Jadi ibu asyang lo di meja makan cambui tu je. Ya kan? Untuk cambui kalau dia kecik suami. Kalau ndak lama sambada cambui selambok je. Kalau yo ado itu ustaz tu dilakak so isteri itu indak tiru Nabi Ayub. Bah Nabi Ayub ustaz. Nabi Ayub ko kan sakit 7 tahun. Ndak ado pitih ke pembali bareh dek bini nyo ko le abuak nyo panjang. Nyo kare abuak ko nyo jual. Kasaka dahulu sebelum berjilbab orang kan basanggu sekadang ban serap tu. Atau pakai baju kebaya pendek, agi kain panjang babiron. Pakai kain panjang babiron, baju kebaya pendek sampi atau sanggu sekadang ban serap di lekang. Abuak nan dia teh ko baumbaan. Itulah habis kini di orang Minang ambo bersyukur sadonyo lah bajilbab. Dado memanggaan sanggu kadang tu. Ya kan? Maram bui dia bangkola singkik saya buat kecil Nabi Ayub. Ambo jual pembeli bareh dah. Kalau sehat ambo nanti, ambo ndak suku pedusi mengarah. Dan laka engkau 100 kali je. Akalah tawaco dinyo nazar tu. Kironyo ialah sehat. Takana nazar. Kecil malaikat kenyo kumpuan lidi 100. Ya kan? Atau beituan saya kabini engkau tu je. Di ku adona cambui de te meja pak betul saya. Jangan dilacui ibu wak kulitnya alui. Tapi itu adab-adabnya begitu. Bu, di kampung ibu ko ada ndak suami nan suka minum kopi di lapau? Lai, asa bawa nak ya? Orang lapau ko manis mului. Jalan saya duduk awet dah. Kopi ginseng tetalu tapai je. Ada orang di bukit di Pawah tu ibu orang meminum tetalu jahe. Dia tu bukit lapau no. Tu kamar magik mungkin. Mengaji zinan ibu orang kan. Iya kan? Ala duduk orang ko minum tetalu beko ikat tangah no botol peles. Kiro no isi no pisang tapi pakai coklat. Makanlah iko dah. Ko diantar orang dari Pasaman Barat, iko namanya pisang salej. Bamang ko nyo itu nak di orang lapau tu agar galehnya tajua. Abai ko hari hujan aja no, de dingin hari dah. Dibuat no dah mi talu aja. Acu itu. Iya kan? Itu nang ibu tiru. Orang lapau tu suami tiba rumah lah ada kopi anan sukunya. Ya kan? Jan suami tiba rumah tu katiak bau kambing, gigi balado, badan basah di palu hak wangi-wangi lo kenyo. Siap-siap lah untuk dimadu. Sebab apa saya ulang-ulang ini di mana saya ngaji? Sekarang ibu-ibu banyak perceraian dan meminta cara itu padusi. Ko babayona masuk ini ko. Padusi minta cara ko. Abayonyo ibu jawab pak kalau alun tahu ambo agi tahu. Seluruh dunia sekarang bapak ibu perbandingan banyak laki-laki jo padusi lah cie banding 8 orang padusi cie orang jantan. Akama dicari laki no dan 7 alai. Coba pikiran di Pak Kuat. Kemana dicari? Problem tu tak? Problem.
Jadi nama nalah balaki kok ke cara serupa ambo salah. Ba cara ustaz, cara mati. Cara hidup jan. Kita simpulan kaji ko hari keluar lai. Kalau bapak jo ibu di tempat tinggal, ndak biasa salat berjamaah subuh. Kamu saji jo kamu salah, ya kan? Sudah kita mengaji pindah lai, hijrah lai, rajin lai kamu musaji. Kalau ibu-ibu suko selama ko mencurigai orang, ajan di kawan jo itu lai, curigailah diri awak. Ndak usah mai tong orang nan kadietong diri awak. Nan katigo kalau nan biasa mantiak ke suami kini diubah lai. Minta maaf kena jangan diulang balik. Sebab suami itu junjungan. Ya kan? Tu untuk ibu-ibu situ. Kini untuk apa-apa lai. Kalau apa indah amuh aja salat subuh berjamaah sudah kau kamu saji apa dia gih gala dek Nabi laki-laki salihah. Lain amuh apa ditukar saleh jo salihah. Kalau amuh apa kodek lah lain. Ya kan? Jadi salat berjamaah lah subuh ke masjid laki-laki itu utama mana. Nan kedua jangan marabu kalau istri minta balanjo. Itu nafkah lain namanya. Indak inyo surang kamu makan tu do taraga awak sama do terubuak nyobuan. Taraga awak jo gulai jariang jo pucuk peranci nyobuan. Taraga awak jo rame-rame jo babe jo sup nyobuan. Ada orang jantan kau pak meminta pitih bininya untuk lanjo. Apa cik salah dompet engkau dia minta pitih panjang saya macam. Lai senang hati isteri di tuan. Indak. Lai senang bo. Indak. Di Maluku di Sikoa. Laikan amu 1000 dia gih adinda pitih udah ikonya. Sabayo dia bekuat cari cek lain. Senang tak ti? Tapi kalau serupa cako, serpombo mampih nape tadi, itu luko di dalam. Kalau luko di pisau, capek sehat. Kok nyampang luko di pisau tangan berdarah. 2-3 taweh panawa sanang nanindak tampak bakeh jo betadin nyo siek jo. Tapi luko di lidah sari ubeknyo mandanyui kau ubun-ubun manggaga karangkayati di luar mungkin ndak mangasan di dalam menaruh dandam samo jo kain dimakan ngange. Ada kain dimakan ngange? Lai dek lamo belipek dalam mari. Ba kain dimakan ngange tu disangko bule buah nipah kironyo ampe bapa sagi di luar lipek nantak berubah di dalam cair tiok ragi. Ya kan? Jadi apa-apa jangan marabo ke istri. Di mana tak jalan ke guguk dake pasar padang luar. Sungai Tanang jo bukit tinggi tasabui ayenyo janiah. Di macako pintu ke masuk sinan lo pintu ke keluar. La de lapeh ibu-ibu jo atinan suci jo mukonan janiah. Apa kira lalai. Billahi taufik wal hidayah. Salam